Hkristu hta shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw kungla shaman poi nhtoi shani rai nga ai. Kanu nawku hpung gaw ndai lusha gam ladaw laban 6 ngu na laban shani hpe, Palm Sunday, kungla shaman poi hte e Passion Sunday, Yesu nni nkri hkam ai laban ngu nna galaw ai hte ngu nna myit dum galaw nga ga ai. Kungla shaman poi gaw Hosana ngu ai poi galaw ai nsen kaw nna, Yesu a shagrit shanem ai madat mara ai tinang hkum hpe e n-gun n jaw ai tsawra myit hpe madi madun let, Passion ngu ai nni nkri hkam la ai, shi hpe wudang hta jen da u ngu ai nsen de htawt sit mat ai laban rai nga ai. Chyoi pra ai bat de shang wa ai shaloi, masha wunawng wuwa lai ai lam hpe lai nna, tinang a wudang tinang hpai let, nni nkri hkrum nga ai mungkan hta, Hkristu a hkye hkrang la ai tsawra myit hpe sakse hkam na matu anhte hpe shadut ya nga ai. Anhte hpe hkye hkrang la ai mabyin hpe bai myit dum, bai hkam sha lu na matu, nawku hpung gaw anhte hpe masat da ya ai rai nga ai. Ndai bat laman anhte a myit dum galaw nga ai lam ni gaw, Yesu si hkam nna bai hkrung rawt ai lam sha n rai. Anhte hkum nan, yubak mara hte tinang hkum hpe sha myit ai lam ni hpe Yesu hta hkrung rawt wa ai a marang e, anhte hpe shamai shatsai ya ai, htinglu htinglai ya ai, hkye hkrang la ai lam ni hpe lu la na rai nga ai. Chyoi pra ai bat magam nawku daw jau ai lam ni hta myit maju jung let shang lawm ai gaw, Karai Kasang hte hkuhkau lam grau sung wa nna, makam masham grau jat wa ai, Yesu a sape ni hku nna anhte a prat hpe ngang kang wa shangun na rai nga ai. Dai ni na nawku daw jau ai lam hta nbung ai aten ni hpe kahkyin gumdin da ai langai mi gaw, hpung shingkang langai mi kaw nni nkri hkrum ai lam rai nga ai. Yerusalem mare hta Yesu hpe hkawhkam hku nna hkap tau la ai lam, bai nna, zingri zingrat ai hte tara jeyang ai lam, Hkristu hpe wudang hta jen da ai, si hkam ai, makoi mayang ai lam ni du hkra hpe myit dum galaw nga ga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, Esaia a mayam 24 hta na 3 ngu na gaw, kaga 23 zawn, Yesu a prat hte sasana magam hpe tau hkrau tsun dan da nga ai. Dai ni na mahtai jaw ai, Shakawn Kungdawn ga 22 hta, nye a Karai Kasang e, nye a Karai Kasang e, hpa majaw ngai hpe kau da n ta? Hkristu a tsin-yam tsindam myit masin kata de anhte hpe lup bang ya nga ai. Daw lahkawng gaw, Pawlu a Hpilipi masha ni hpang de ka dat ai laika kaw na rai nna, moi na Hkristan mahkawn langai mi rai nna, Yesu kadai re ai hpe shi a sasana magam gaw anhte hpe yubak hte si hkrung si htan kaw na gara hku hkye la ai lam hpe shawng nnan na Hkristan ni chye na ai lam hpe madi madun dan nga ai. Dai ni na kabu gara shiga shawng na daw hta, Tsanlun bum hte Yerusalem lapran deng lahkawng daram tsan ai shara de, shi hte rau hkawm sa ai, shi hpe shakawn ai ni kaw nna, hkawhkam zawn hkap tau hkalum la ai lam hpe tsun dan da nga ai. Dai ni na kabu gara shiga a daw lahkawng ngu na hta, Hkristu a tsin-yam tsindam hpe hti ai lam hpe madat shang lawm ga ai. Anhte gaw nni nkri labau hta lawm ai masha nkau mi a nhtoi hta, anhte a prat hpe jep joi yu na matu shadut hkrum ga ai. Yesu hpe nyet kau ai Petru, Yesu hpe ap kau ai Yuda, Yesu hpe jahpoi asawng ai Herod, Yesu hpe wudang ntsa e sat kau na matu tara jeyang ai shaloi, shi a myit masin hpe ninghkap ai hku nna galaw ai Pilatu, Yesu kaw na shanhte a shara hpe makawp maga ai hku nna, mung shawa a ningbaw ningla ni zawn re ai ni lawm nga ga ai. Anhte a ntsa e Yesu hkrap ngu hkrap ngoi ai lam n byin u ga, de a malai, sumsing lamu gaw myit malai lu ai mara kap ai wa hpe kabu gara shangun nna, myit malai n lu ai myit ja ai wa hpe myi prwi pru shangun ai, ngu ai Yuda masha ni a ga hpe dum let, anhte a mara ni a matu myit malai lu nna, tinang a mara ni a matu myit malai lu nna mahtang hkrap ga. Anhte gaw n hkru n kaja ai kasha hpe kasi la nna, tsawra myit rawng ai Kawa Karai Kasang hpang de ndai hpang jahtum ngu na lusha gam ladaw aten hta mara raw sakramentu ni hku nna bai nhtang wa nna, Hkristu a hkrung rawt ai kabu gara ai lam hta hkum tsup hkra shang lawm ra ga ai. Anhte gaw asi si ai maihpang hpun ni tai ra ga ai. Karai Kasang gaw ngai hpe n-gun n rawng ai wenyi prat hpe, chyoi pra ai, san seng ai, tara rap ra ai, shagrit shanem ai, madat mara ai, tsawra myit, mara raw ya ai, asi si ai ni hpe shapraw na matu myit mada nga ai. Anhte a myit masin hpe awu asin di kau nna, Yesu hpe shi a shinglet hte jasan seng na matu n shadut ga. Anhte a wenyi, chyoi pra ai wenyi htingnu hpe n kaja ai, n tara ai, n san n seng ai myit mang ai lam ni, ga si ga hkaw ni, galaw ai lam ni a majaw, anhte a wenyi hpe awu asin di kau ai hpe Yesu hkam sharang lu na n re. Yesu hpe madi shadaw ai ni, kungla shaman poi hta galaw ai chyoi pra ai bat magam laman hta, anhte a madu hte hkye la madu hku nna, anhte a prat hta lam shagu de shi hpe hkap tau la ai, Hosana ngu ai mahkawn hpe mahkawn ai, ndai chyoi pra ai bat laman anhte a prat hpe Yesu kaw ap nawng da ai hku nna, laksan anhte a myit masin kata de hkap tau la ra ga ai. Yesu hpe htaw ai, shagrit shanem ai lawze zawn tai na matu, jin jin rai ra ga ai. Anhte gaw Yesu hpe mungkan de hkap la ai shaloi, kungla shaman poi hta Yesu hkam la ai zawn, hkap tau hkalum la ai lam hpe hkam la lu na rai nga ai. Rai tim, hpang de mung dai zawn ninghkap ai lam, wudang chyam dinglik ai lam ni hpe hkam la lu na rai nga ai. Lawze zawn anhte mung Hkristu hpe n chye ai mungkan de htaw sa wa na matu shaga la hkrum ga ai. Dai majaw, ndai chyoi pra ai bat laman hta kaga masha ni anhte hta Yesu a mungkan ting, tsawra myit, n-gun rawng ai, n-gun atsam rawng ai, mara raw ya ai lam, hkungga jaw ai magam bungli ni hpe mu lu hkra, asan sha tengman ai, jet ai, Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ni tai nga ga.